Республика дасьтысьӧ жар гожӧм кежлӧ. Синоптикъяс серти, май помын нин шоныд шымыртас лунвыв районъяс. А июль-августын жар поводдя сувтас республика пасьта. А сідзкӧ, колӧ виччысьны вӧрса пӧжаръяс. Бикӧд водзсасьны республика дась. Велӧдісны лётчик-наблюдатель, парашютист-десантникъясӧс. Таво бикӧд тышкасьны кутасны и выль техникаӧн. Федеральнӧй сьӧм весьтӧ ньӧбисны выль вездеход да автоцистернаяс. Ставнас 70 миллион шайт дон. Проверка у нас завершилась. Две недели у нас были проверяющие из департамента по Северо-Западному федеральному округу. Мы готовы. Ну вот так похвастаться таким результатом, наверное, или гордиться таким результатом не все регионы могут, потому что очень много требований, законодательство с каждым годом ужесточается, потому что, да, вот лесные пожары, последствия там серьёзные, экономические, социальные, поэтому порядка 30 критериев нужно выполнить для того, чтобы получить такой акт. Федеральнӧй отсӧг республика виччысьӧ и юяс джудждӧдӧм могысь. Мӧвпалӧны, матысса куим воӧ тайӧ уджъяс нуӧдны Печора ю пыдӧсын. Планӧ пыртӧма 6 километра, 24 миллион шайт дон. А таво нин татшӧм уджъяс эштӧдасны Ыджыд Визин юын. Кык во проектсӧ олӧмӧ пӧртісны. Олысьяс виччысисны вывті ёна тайӧс, ӧд таӧдз быд тулыс матігӧгӧрса керкаяс веськавлісны ва улӧ, юыс пыр ёна паськавліс. Оздоровление водных объектов, да, эту программу нам анонсировали, нацпроект, то, что будет отдельно, и мы стали к нему готовиться. Порядка 70 предложений мы собрали по региону и отработали это с Двинско-Печорским бассейновым управлением. Но сразу скажу, что акцент у этого нацпроекта на южные территории, поскольку они представляют интерес для сельского хозяйства. И вот как раз водные объекты, мелиоративные какие-то мероприятия запланированы по южным регионам. По северным, ну, это по Байкалу вообще отдельный, да, нацпроект есть. Вот, по северным очень немного, да, заявок. Мы направили предложение, ждём рассмотрения. Таво медводдзаысь республикалы вичмӧдісны сьӧм вӧрса свалкаяс бырӧдӧм могысь. Сьӧмыс, дерт, абу уна, 6 миллион шайт, но тайӧ тырмас, мед весавны 15 лӧп куйланін. А республика пасьта 149 свалка, медунаыс Кулӧмдін да Луздорын. А Усинскын ни ӧти абу. Восемь камер мы приобрели, фотоловушек. Вот, мы их сейчас вот как раз получим и установим. В лесах? Да. Будете ловить и наказывать. А кто их будет смотреть? Это же какой-то режим онлайн будет, да? Да, режим онлайн, то есть у нас будет человек, да, который будет отслеживать. Коми вермас лоны пилотнӧй регионӧн вӧр видзан оланпасӧ вежсьӧмъяс пыртігӧн. Сёрниыс мунӧ доръяна пармаын пес заптӧм йылысь. Пес кералӧмын мытшӧдъяс йылысь водзын юӧртлісны ӧткымын грездын олысьяс. Муниципалитет, с которого поступил вопрос, это был Печорский район, там особенность и труднодоступная территория, а ещё там очень много кедра. Кедр у нас занесён в Красную книгу. И вот особенность географическая и природная именно этого региона, то, что кедр там везде растёт. Вторая особенность, что это защитные леса вдоль водных объектов, а у нас населённые пункты, из которых поступили эти обращения, они все вдоль рек. Мы сейчас разработали законопроект, который направлен на то, чтобы муниципалитеты уже собирали предложения и разрабатывали свои программы, и уже являлись заготовителями этого леса, либо через предпринимателей. Поэтому вот он обсуждается с муниципалитетами, сейчас прокуратура по согласованию проходит, на ближайшую сессию мы его вынесем. Но это законопроект, который результат работы рабочей группы Рослесхоза, Совета Федерации по поручению главы республики. Пармаын пӧрадок бӧрся сюся видзӧдӧны лесникъяс. Кывкутӧмыс ыджыд, уна браконьеркӧд ковмылӧ паныдасьлыны, а удждонъяс ичӧтӧсь. Но во мысти серпас вежсяс. Президентлӧн индӧд серти регионса лесничӧйяслы, а нӧшта поводдя туялысьяслы удждонъяс кыпӧдасны. Федеральнӧй тшупӧдын эм нин та серти помшуӧм. Татьяна Супряткина, Олег Костромин, «Юрган» телеканал.